Ministru dezafia Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu hakerek kona-ba istória Timor-Leste nian ho lian ofisiál Tetun. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ida-ne'e hafoin nia simu livru ne'ebé hakerek husi UNTL, bainhira sai oradór prinsipál iha konferénsia Reflesaun Nasionál ba aniversáriu Proklamasaun Independénsia Timor-Leste ba dala 50, ne'ebé realiza iha sala auditóriu UNTL Caicoli, Dili. Tuir Xanana, susar boot bainhira timoroan hotu la hatene memoriza istória Timor-Leste nian, tanba realidade, durante ne'e, peskizadór barak mai husi estranjeiru, sira mak hakerek Timor nia istória. Tanba ne'e, nia husu ba joven timoroan hotu tenke lee no estuda barak, liuliu dosente no estudante UNTL tenke diskute istória Timor-Leste nian iha universidade. No tenke hatudu kapasidade hodi hakerek kona-ba koñesimentu ba istória Timor-Leste nian, liuhusi promove lian ofisiál Tetun, tanba liuhusi leitura, ema bele aprende barak. Koñesimentu ne'ebé imi iha, imi hakerek. Ke problema ida mak sosiedade lakon tiha ona. La hatene memoriza ita-nia istória. Depois husi relijiaun ema mai, husi ne'e, husi ne'e, husi ne'e, mas ne'e, ita hotu dehan, ei, kontente. Mas ita mós bele. Sira de'it mak ita-boot sira hanoin. Hanoin kona-ba universidade rasik. La foti aas de'it. Hatudu saida. Presiza saida, presiza tan. Hotu. Imi hotu ko'alia ba malu, oi, loos. I hanorin mós. Tanba ohin ha'u haree mediateka. Ha'u haruka joven sira bá lee. Depois diskute malu. Selae, susar mate. Universidade fó hanoin, sin. Fó ida dehan pontus esensiais para hanoin ne'e bele la'o. Maibé la fó hatene buat hotu. Ho leitura, ita bele aprende buat barak. I bele aprende sala, tanba ida-ne'e mak ita diskute. Tanba ida-ne'e mak ita halo diálogu. Hodi korrije ita-nia hanoin rasik. Importante tebes, ida-ne'e favór ida. Implementa iha ne'e regra ida atu dehan lee. Agora ba imi, ohin regra lima be. Estuda, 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 labele namora, lee mak para. Hatán ba dezafiu ne'e, Reitór UNTL João Soares Martins promete sei enkoraja profesór no estudante sira iha UNTL, oinsá mak bele kontribui hodi hakerek livru ho di'ak no barak liután kona-ba istória Timor-Leste nian. Nia mós sei enkoraja profesór sira atu hakerek livru ho lian ofisiál Tetun, atu Timor-Leste iha identidade rasik. Primeiru-Ministru mós dezafia atu UNTL, liuliu profesór sira bele hakerek. Entaun, ida-ne'e resposta ida ba Sua Exelénsia ninia hakarak, i parabéns ba profesór sira ne'ebé maka ohin remata sira-nia livru, sira aprezenta, hanesan prezente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'e di'ak tebes, i ita enkoraja para profesór sira no mós estudante sira bele kontribui, bele hakerek barak liután, di'ak liután. Maibé Primeiru-Ministru rasik kestiona kona-ba iha livru ne'e, dehan kona-ba saida mak hakerek kona-ba lian bahasa Prontu, talvez tanba familiaridade profesór sira balu, ke sira mais konfortavel hakerek ho lian bahasa Indonézia. Husi pontu de vista siénsia, ba bele hakerek língua saida, la iha problema. Mas komu ita nasaun Timor, iha língua ofisiál rua, se karik bele ita enkoraja para hakerek ita-nia lian ofisiál Tetun, portugés, ou lian inglés, ou lian sira seluk. Mas ita fó preferénsia ba ita-nia língua ofisiál sira, ok? Maibé la bandu, se ema hakarak hakerek iha língua seluk bele, mas ita promove, nune'e ita-nia ita-nia kapasidade atu utiliza ita-nia língua ba hakerek ka hato'o pensamentus em escrita será di'ak liu ita tau iha ita-nia língua ofisiál. Atu nune'e katak nasaun ne'e mós la'ós de'it, como se diz, nasaun ne'e atu nia identidade, língua é identidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.